makasipa. Ikaw makasipa. James, ikaw. Goal kick. Ay, pala, marunong pala. Uy! Palo! Yung goalkeeper nila doon. Lutang. Hindi niya ina-expect na ano. Lutang nga. Pag ganun siya doon eh. Hindi kasi akala niya natitira niya. Sagol, pasagad. Vince. Takoy mo, Baba ka, Vince. Ay. Oh! Gian. Puno ka na depensa. Dags! Dagul! Stay ka lang dyan. Vince, baba ka, Vince. Baba. Baba. Tulong ka na dyan. Angat ka lang konti. Dyan ka lang. James. Ikaw, James. Dags, up ka pa, Dags. Dags! Ikaw sumipa. Si James. Deng! Stay lang. Lakasan mo, uy. Go. Depensa. Nice one, James! Turn! Pass! Vince! Ano ba naman turn? Turn and pass! Tara, baba! Girid. Nice one, Jason! Good one. Nice try. Okay. Deng, yun lang yung mic mo, lapitan mo! Jason. Kalma. Ding na pag yung nagagawa din ng 37. Kalma. Tagal lang naglalaro niya sa edad niya. All likod. Vince, kunin mo na agad. Keeper ready, keeper! James, kunin mo yun! Boom! Tara, may likod! Nasaan Dags? Tara, Dags! Yan, Dags. Wag balik, Dags. Si Ano yun? Tara, shot! Ay, sa! Vince, ano yung Vince? Ay, hindi tinawagan. Okay. Tinawagan. Ano na eh. Vince! Isa si Vince. Vince! Hindi na yun ano. Kaya ayaw mo lusutan yan, Pe, ha? Lusutan mo, ayaw mo yan. Ikaw na, Gian. Sige, tayo mo. G. Ano yun? Goalkeeper! Hindi nila alam. Pay!